Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkan cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 28 tarík, 12 mac, 2024. Toi yiántu dase uggwá murubbi sáfe 5-6 gonthá age dase ekkán sual goijjíl. Yián dase ekkán ki hóbor uçí aiccé, Rohingya zubanor mazé hoói dibálla bóli hoil. Toi hóborgán uiththé dé dase 8 gonthá age. Toi aññí dase bizi mazé accílam hísabe onorár muúntu házir ói no fari. Toi hóborgán óiye dé ARSA Freedom Soldiers bóli hoó Twitteror mazé zibá account asé, íbar mazé ekkán dase hóbor tuillé 8 gonthá age. Toi yíanor mazé lekédde, hopefully, mani ummid gorídde zominottú, gorónottú eriya kessú bála hóbor aibór asé. Toi aró lekédde yíanor mazé hóde hálot bilkúl hóraf solér. Har uore? ARSAr uore no, Arkanor zominor mazé. But hóde for are the Buddhist terrorist goons. Hóde dehcotgor zibá niki zalem Mog bagi gundha ókkol asé, ítarar uore solédde hálot hóraf bicí. Hóde zominor hóbor mutafek, furoinna hóbor mutafek zominor hóde 100-or uore dase antas gorá da, antas gorí faribá, hálak óiye dé. Hon? Mog bagi. Hóde thík asé, hóde hámicár dóilla hóde tuáñra añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla duar dorhás gorír. Tar dase Arkanor dase mujahed ókkololla tuáñra dua goró. Motamuti hotá óilde abbar hoóir onoráre leká yíanor mazé murubbi hísabe tuli dóijje de 8 gonthá age tokriban. Añára ummid gorídde ki, zibá ARSAr Freedom Soldiers accountor mazé zibá lekóiya asé, íbaye lekédde, hóde ummid gorídde ki zominottú bála hóbor aibór asé. Hóde hálot bicí hóraf solér, ARSAr uore no, hóde Mog bagir uore, zalem Mog bagi gundha ókkolor uore solédde. Motolob larái eri gella hailla 27 tarikor din, ya aijja 28 tarik soli zargói. Aññí thaim no fai hísabe onorár muúntu házir ói no fari. Te hóborgán óiye dé 27 tarikor. Cót háta hasí, cótanik hóde tuáñra antas gorí faribá, hálak óiye dé. Endilla mikká hoi lekké niya. Toi bad baki ARSAlla dua goitté hoiyé. Toi ítara dase, ítarar torfóttu aijjó dase detail report uçí no aiyé. Toi endilla aró dase aññí thaim no fari hísabe no fai. Oinno oinno midiyar mazé bout zagattú uiththé. Hon hon zagar mazé keén keén óiye dé yían. Toi bad baki onorá fúni faijjó dé óibo. Toi yíantu dase yían hoó foijjé dé. Uggwá murubbi sábe dase sual gorí accíl. Yíanolla bóli onorár muúntu hoi aiccóm dé. Kiyólla hóborgán uddá 27 tarikor. Ar thaim loiyóre dase aijja 28 tarikot hoó forer. Toi arekkán dase endilla Kethle Media zibá niki asé, íbar mazé kissú hóbor lekké. Hóde Mondor uttore zibá zalem Mog bagi asé, íbare Arkan Rohingya Salvation Army tuwai tuwaiyóre hóde sáf gorér. Iín onoráre aññí banai banai hoóidde no, hóborottú sai sai onoráre hoóidde. Toi aró éilla Arakan Rohingya Salvation Army zaga bo zagar mazé Mog fara ókkolor mazé Mog bagi, Mog ókkolore hoiyé de ki, farailla Mog ókkolore, tuáñra Mog bagire honó racon fottor no diba, Mog bagir loi totalukot no goriba. Yián de asé Mog fara, Mog ókkolore huciyari diye Arakan Rohingya Salvation Army. Endilla zodi tuáñra zodi Mog bagi, Mog ókkolore hoódde, tuáñra zodi Mog bagir loi totalukot goródde gile, tuáñrare de asé tuwai tuwaiyore de asé cánlang goriyum, en hoiyore de asé ARSA ye huciyari diye Mog ókkolore, Mog farar Mog ókkolore. Hode aró endilla hoiyé de ki, Mog bagi ókkol hode ehón mani pablikor hoor fini firi de asé solafira gore. Toi hode tuáñra ki goriba, inottú hode beci dure táiba, hoiyore de asé huciyari diye. Te endilla arekkán kasse midiyar mazé lekké de, hode Mondor uttore aziya 27 tarikor din diyan zagar mazé beci hótara gori mukabela óiye Arakan Rohingya Salvation Army loi, zalem Mog bagi loi. Te endilla ziyan niki onora gella hailla 24 tarikor bidiyo ekkán gella hailla dekkila, ARSA r torfóttu niyala diye de. Bidiyo man iyanor de asé Mog bagi ókkole ki leker, hode in hode pablik, baade de asé ar kessú volunteer police, hode agiyattu bazar gori edden hoi lekkibo. To iyanor mazé hode kesse midiyar mazé foto iyanore aniyore tuli diye. Hode zadde, hode foto giya ziyan niki pablik ókkol ikke ikke ehón to Mondu odde busi zon mazé gura fira no gore. Tarfore tuáñra to pablikor gari buli ar pablikor gari iyan niki ya, militarir gari, pablikor gari niki ya, tesarat deri. Te Mog bagi zotte beci mojje hisabe itara pablik hoó deri ba. Te onora illa aijja fúnor Mondor mazé Mog bagi ókkol de asé beca beci Changma di pablikor dress findiyore de asé farar mazé guliyore manúic ókkolore leis gorór hoódde onora fúinno. Ki nam hoódde, Naksubi dóri mate de ite hoiyé de fúinno né, añí to fúinni ya. To ere hóboror mazé lekké de, Mondor uttore de asé fara fara gori gór hain leis gorér hoiyore lekké sirif. To ziba Naksubi dóri uggwá mate de asé ya, bosi dangor, añárar elakar. To lekké de sirif fara fara goliyore manúicor zon fiti fiti leis gorér hoiyé de. To ite arekkán banaiyore ki hoilo? Hode Bangladecor mazé zine niki nara lagaiyo, yíanolla buli hode leis gorédde. Yían itara telifón mari hoiyé de óibo. Kiyólla itara egana guccí Mog bagi asé de óibo en eriya. Noite to hono hóbor no leké. Te endilla kassa midiyar mazé leker. Hode beca beci aijja 27 tarikor din Arakan Rohingya Salvation Army loi ALA de asé beci hótara hótara mukabela ókkol óiye. Yíanor de asé sóiyi detail faile de asé tuliyore anibo hoiyó. To endilla gella hailla aró ekkán clip fúnilam. Azima Bocir hoóde ibá eriya, e ar Islam Shah. To ei musulmani gora deri fuaindóre añárar decor mazé onora no dekóne, fottí zonore to musulmani goraiye. Te musulmani gora hísabe dhaktor buli hoi nam diye. Te aró endilla de asé e ar mazé e ki nam hoóde, Segum ne Raigum buli hoóde, hoi añára to no sini hísabe. To ei Segum ne Raigum hoóde fúna zar. To ite gella hailla de asé Mondu odde bosi dangor manúicore, endilla aikka hor manúicore de asé nosiyot gorér, itar hotá mutabek solibálla. Toi hás gorí Azima Bocir, mui honó din hotá no zanom, baittá. 2012 mazé Arkanor maincóre, tui de asé aikka hor maincóre ziyán nosiyot dor. 2012 mazé engori duñrai duñrai hette de. Maiyafuaindóre tuoror kemor mazé de asé fere hísabe tuor ókkol estemal goríbolla diyé de. Haçi haçi rasta rasta doriya doriya gorí felaiyé de. Ar de asé zedún aikka hor foicá ola tuangor accíl, beggúnor de asé doriya hañsar mazé aní rifuzi bani félai aijjé de. 2012 óite Saudit dak diyóre gonsai ho bosór óiye. Ítarare de asé tuáñra koumor ektivistor namor mazé ham gorótto, koumor lidaror namor mazé Segum Raigum óli gorótto. Te tuáñra